Tere! 5.4. Funktsiooni kasvamine ja kahanemine. Antud peatükis meid huvitab jälle, millised on ühe suvalise funktsiooni kasvamisvahemikud ja kahanemisvahemikud. Ja tuletame kõigepealt siis meelde, kuidas leiti neid joonise pealt siis graafiliselt. Vaatame toodud joonist. Antud joonisel on üks suvaline funktsioon, mille valem on y võrdub f kohal x. Ja on näha, et kasvamise ja kahanemise ülemineku kohad on välja toodud. Näeme, et antud funktsiooni graafik on kasvav niisuguse koha peal, kuni x-i väärtus on võrdne 5-ga. Sealt edasi funktsiooni graafikaga hakkab kahanema, kuni x-i väärtus on 10. Ning sealt edasi jälle kord funktsiooni graafik kasvab ja jääbki kasvama. Arvatavasti on joonestatud välja kõige tähtsam koht sellest funktsiooni graafikust. Nii, seega me saame väita, et selle funktsiooni kasvamisvahemikud on miinus lõpmatusest kuni 5 ning 10 kuni lõpmatuseni ja kahanemisvahemikud. Neid on üks, see on 5 kuni 10. Paneme tähele, et kui me joonestame sellele funktsioonile puutujaid, siis näiteks esimene puutuja on niisuguse koha peale. Siis antud puutuja on tõusev. Järgmisena joonestame puutuja niisuguse koha peale. Ja juba te näete ära, et see puutuja on langev. Ja selline puutuja on tõusev. Milline oli tõusva puutuja tõus ning langeva puutuja tõus? Tõepoolest, siin koha peal on tõus positiivne. Selle koha peal on puutuja tõus negatiivne ning siin on puutuja tõus jälle kord positiivne. Mida me saame siis selle kohta öelda? Kui funktsioon on kasvav, siis selles vahemikus joonestatud funktsiooni graafiku puutuja tõus on positiivne ning kui funktsiooni graafik on kahane, on see sellesse vahemikku joonestatud puutuja langev ehk tema tõus on negatiivne. Kas te mäletate, kuidas arvutatakse puutuja tõusu? Puutuja tõusu saab arvutada tuletise abil, kui me selle sama funktsiooni valemist võtame tuletise. Kõigepealt leiame funktsiooni tuletise ning seejärel me arvutame tõusu, kui me sinna funktsiooni tuletise valemisse paneme asemele puutepunkti x koordinaadi x0. Kuid see on ainult üksik punkt. No näiteks siin või siin üksik punkt, mille koordinaat on x0, mille koordinaat on x0. Aga meil nüüd huvitavad kõik need x-i väärtused, mille korral siis tõus on positiivne. Sellepärast kasvamisvahemike leidmiseks meil tuleb leida funktsiooni tuletis ning vaadata, kus see funktsiooni tuletis üleüldse suurem nullist on. Ning kahanemisvahemike jaoks tuleb meil leida funktsiooni tuletise jaoks kõik need x-i väärtused, mille korral funktsiooni tuletus on negatiivne. Vaatame ühte näidet.
Näitena vaatame niisugust funktsiooni nagu x kuubis miinus 2x ruudus. Selle jaoks on mul joonestatud juba valmis GeoGebrasse antud funktsiooni graafik. Joonise pealt saame lugeda, et see funktsioon kasvab miinus lõpmatusest kuni nullini ning nullist kuni kuskil 1,3 äkki ta kahaneb ning 1,3 edasi lõpmatuseni välja ta kasvab. Leiame aga funktsiooni kasvamis- ja kahanemisvahemikud algebraliselt ja seda tehakse tuletise abil. Kõigepealt leiame tuletise. Ning seejärel paneme kirja tingimuse, et kasvamisvahemike jaoks peab see tuletis funktsioon olema suurem nullist. Me oleme saanud ruutvaratuse. Ruutvaratus lahendatakse aga vastava ruutvarandi abil. Tegemist on mitte täieliku ruutvarandiga. Ning saadud lahendid kantakse arvutilele. Seejärel joonestatakse parabool viimase võrratuse järgi. Antud parabool avaneb üles, kuna ruutliikme kordaja on positiivne. Ning viirutada tuleb ära suurem nullist piirkond. Suurem nullist piirkond on see ala, kus graafik asub üleval pool x telge ning viirutada tuleb x telg selle koha pealt. X-i väärtused väiksemad nullist või suuremad 1 kolmandikust. Selle ruutvaratuse lahendi hulk on arvuteljel viirutatud ala ning selle võrratuse lahendi hulk ongi siis antud funktsiooni kasvamisvahemikeks. Kasvamisvahemikud on miinus lõpmatusest kuni nullini ja 1/3 lõpmatuseni. Leian ka kahanemisvahemikud. Kahanemisvahemike jaoks peab tuletis funktsiooni avaldis olema väiksem nullist. Leiame, milliste x-i väärtuste korral need on nii. Selleks lahendame jälle ruutvaratuse. Ruutvaratus lahendatakse vastava ruutvarandi abil. Ja selle lahendid olid x1 võrdus 0, x2 võrdub 1/3. Saadud lahendid kantakse ikka arvuteljele. Ning viimase võrratuse järgi joonestatakse joonis lõpuni. Parabool avaneb ülesse, kuna x-ruudu kordaja on ikka veel positiivne. Kuid seekord küsitakse viirutamise jaoks väiksem nullist ala. Väiksem nullist ala on see osa, kus graafik asub allpool x-telge ning viirutada tuleb vastav osa x-teljest. Ja graafik on niisuguste x-tele väärtuste vahel nagu 0 ja 1/3 vahel. Ja antud ruutvõrratuse lahendi hulk ongi meie kasvamisvahemik, kahanemisvahemik 0-st 1/3. Ja tõepoolest joonise peal
on täpselt samamoodi näha. Et funktsioonigraafik on kasvav kuni nullini ning sealt edasi nullist kuni 1,3 kuskile. Ja sealt edasi umbes 1,3 edasi lõpmatuseni on funktsioonigraafik kasvav. Need ongi vastused.